ing malugud mung Indu, at aduan ku king mamilatan ya sa kaku. Ba kung apakirasan ing kapatawaran king anggang kasalanan ku. Asasakwil ku king mabilug kung pusu, layun tatantu kung matibe, e na miyuman mikasala king kasopanan ning kekang malagrasya. Amen. Pamuklat a panalangin. O kalinis-linisan a Maria, kasantu-santusan a Birhen ning Lourdes, pagnasan ke pung daptan iting banal a nobena king lalung kalausan a lub, at lumapit king kayausan a depatan mu karing anggang anak mu a pepawaga mu kang Santa Bernardita. Ani ku pu makasiklaud karing bitis mu, ba kung pakiramdaman tingira ning siwala mu. Ipakilala ku naman ing anggang kaministilan ku, at aduan ku ing malugud mung kalingapan. E mu ku pu sa isakwil, Indu ku, king basta't e ku mangaintuliran pakiramdaman mu, tingiran mu sa ing kasisian a daraptan ku, a pauli ning pamanguyat ku king malugud mung pusu, at pamibayu ku king malalasan ning kasantu-santusan a Anak mu. Pakiramdaman mu pu ining aklis ku at marapal kang sumaup kanaku. Kaba niting banal a nobena, tatantu kung linisan ke ing kaladua ku, at king masikanan mung pamamilatan, apakirasan ku sa ing aduan ku king Dios, ampon apasalamatan ing anggang kalam a tinggap ku, lalung-lalu na mekapauli kaniting kapat a aldo. Kapat a aldo, ing kasantu-santusan a Birhen, pagnasan nang e mu nanu ing ipanalangin la ring sablang makasalanan. Makanyan pin, uling ing yatu lelangan ne ing Dios ba munye ligaya keya. Lelangan ne ing tau kawangis na at saka ne inatbus. King maulagang daya na ning Anak nang kasantu-santusan, inya sukat neng parangalan, purian ampon samban ning tau. Dapot, o makasindak na ngan ing mangapalyari, ding tau sinalansang lang pepainggulut king karelang Dios ampong Ginu, at alang tuknang ing pamikasala ra keya. Makapangilabut damdaman ing dakal a kapanyumpan, e mu malyaring tangalan, at e ka mu mipagulisak king sindak. Ing kelang pamangiling king Domingos ampong piestas a makarakil king Ginu, dapot ngeni ilang gagawan dang pipaglimbangan, e ro pangilinan bitasa king pamagobra, at kareting aldo karin la darapat mialiwang dewakan. Ding nasyones sinalansang la ngan kang Kristo ampo king keyang Santa Iglesia. Ing kabaltungan at ing dewakan manyupil la king sablang karinan. Lalapit antimong mabilis a mangaragul a alun, ba nang akmulan ipalbug ing mabilug a ketawan. Nanung sukat daptan king anti kaniti? Ing manalangin king Dios. Aldo-aldo e ya pabilang ding mangasaring kaladua, at magtunga-tunga na kawaring makanyan. Metung karing paksa na niting nobena, ya pin ing ipanalangin la king Dios ding makasalanan. Tutupad ta wari kaniti. Dirikil taya aldo-aldo ing ditak a panaun king pamanalangin, ban mabawas ing kasalanan. Pigaganakan ta sa itang lumbe ning kasantu-santusan a Birhen kanitang pamipakit na, at itantu tang ilako ing kasalanan, lalu na ing kapanyumpan at ing keyalan pamangiling karing aldo piesta. Pigunaman iting mebasa at aduan ing grasyang pagnasan kamtan tamu kaniting nobena. Salese, mikalat ing balita dikil ketang pamipatilip ning Birhen, antimu naman itang kapangakuan nang Bernardita, a ume ketang karinan king lub ning 15 aldo sane. Dakal lang tau ring taung menibatan king mayaliwang lugal a papuntang magsundu karin gruta, at kanitang 21 ning Pebrero, libu-libu la retang mekatipun karing kabud a saslag ya ing aldo, meninayang manakit ketang makapagmulalang mararapat karetang batu ning misabile. i Bernardita, king pamanupad na ketang kapangakuan na king Virgen, tinalas yang libutad daretang kekaldan, e ya megulu isip ampong pilubluban, anggang miras yang malapit ketang gruta. Miyuman ditak kanita, minalasas ke itang lupa na, sinalang mitmung leguan. Itang anggang pangilus na, ipawaga na king anti ya mu ring waring makalungut ketang ligaya. Itang asbuk na makabukla yang bagya, detang nuan a mata na mayayaman lang tatangal, ketang alang kaparis a leguan na ning Virgen. Detang anggang makalungut ala lang akakit nanuman, dapot ila ngan anti rang ulan, pauli nitang aske akakit da kang Bernardita. Makapasyag ya kaniti ing Doktor Dosous, at kabud a ikit neng makanyan pegumasdan neng miyamasamas, telan ne pulsu at saka ngan nang mengamanu. Ali ining mapapalyari kang Bernardita, aliwa itang mataram nang sumpung ning sakit a pelaguan dang katalepsya, aliwa naman iti ing pangatilihan da ring mapipiraya. Nune itang mapapalyari, metung a bage makapagmulala, at e na abut ning kabaluan da ring medikos. Kanitang kaurasan, i Bernardita, ketang pangisaklud na, linakad yang malapit ketang gruta. Ing Indu ming pakalulu, i Mariang kasantusantusan, linusan ne linawe, king tutung malumbe a pamanimanman iting mabilug a labuad. Panakit na kang Bernardita, king anti kaniting aske, nganang ginulisak mitmung sindakan. Nanu pung panamdaman yu? Nanu ing sukat ming mayap daptan? Ing ipanalangin yu ring makasalanan, nganang mekibat ning maligayang Indu ning Dios. Kanita ing pusu ning malinis a Bernardita, kinatmu ya king pagsalbat, uling atangalan na itang sakit a panamdaman na ning lupa ning Indung Virgen. Nananta itang lupa nang maningning, bigla yang miyalis king e pasabing lumbe, at minagus nang luang bubulug da ring mata na. Mumunang panalangin king kapat a aldo. O Indu ming lubus a sinta, panyawad mu ke sa pu king kasantu-santusan mung Anak, metung a pusung malinis at milalablab king pamalsinta king Dios. Ban nung panamdaman ming makalunus a kapilian da ring makasalanan, adaun ming alang likat ing grasyang mibalik la salub. Patubuan mu naman sa kekami ing kapalsintan, ban aldo-aldo akasaman mi ing kasalanan at yang luluguran mi ing Dios, angga king miras keng alang panganib ketang sadsara ning ligaya. At ba ming nabangnan ing grasya, pangadyan mi la ing Bapu Maria ampon panalangin. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Virgen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Virgen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Virgen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Panalangin aldo-aldo. Pigaganakan mu sa, o mapakalulung Virgen Maria, king kapilan pa man e meramdam mesabi, king anti katau mu man, karing e pabilang a migsantung king mal mung pamanampun, minyawad kekang saup at menigapu king pakalulu mu, asikwil mu mo sang e lingapan. Aku pu king pamagnasa kung anti kaniting kapanaligan, dururup ku pu keka, o Virgen a Indu ra ding Virgenes, at ing agyaman a e ku kaklis ing bayat ning kasalanan ku, mangangas ku pung lalapit king mal mung arapan. E mu sa pu sasakwil, Indu ning Dios, ing pakalulung kayaduanan ku, nune bagkus pakiramdaman, panayunan, damutan, mangga kapilan man. Amen. Amen. Siklaud tamu pu. Letanyas king kalinis-linisan a pangakagli ning kasantu-santusan a Birhen. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Dios Ibpa banua, pakaluluan mu kami. Dios Anak a menatbus king yatu, pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo, pakaluluan mu kami. Santisima Trinidad, metung mu king pangaDios, pakaluluan mu kami. Birhen a malinis dili karing sablang birhenes, panalangin mu kami. Birhen a alang ditmang dungis king pangakagli na, panalangin mu kami. Anak nang sari linis ning Dios Ibpa, panalangin mu kami. Indu nang sari linis ning Dios Anak, panalangin mu kami. Esposa nang sari linis ning Espiritu Santo, panalangin mu kami. Templo nang sari linis ning Santisima Trinidad, panalangin mu kami. Larawan nang sari linis ning kabiasnan ning Dios, panalangin mu kami. Dayi nang sari linis ning Aring David, panalangin mu kami. Dalan a sari linis a tuturu kang Jesus, panalangin mu kami. Birhen a sari linis a migwagi king manang kasalanan, panalangin mu kami. Reynang sari linis ning banua't yatu, panalangin mu kami. Pasbul nang sari linis ning Jerusalem banua, panalangin mu kami. Birhen a sari linis a dinunut king buntuk ning serpienteng salang, panalangin mu kami. Katiwala nang sari linis ning Dios king grasya na, panalangin mu kami. Batuin a sari linis king dayat malat, panalangin mu kami. Toreng sari linis at kuta nang matibe ning Santa Iglesia, panalangin mu kami. Rosas a sari linis busal ning suksuk, panalangin mu kami. Alimban a sari linis king anggang kayapan, panalangin mu kami. Sibul nang sari linis king lalung ganap a kapamintuan, panalangin mu kami. Bale nang sari linis ning datna't kalinisan, panalangin mu kami. Aslag dang sari linis ding angeles, panalangin mu kami. Korona rang sari linis ding patriarkas, panalangin mu kami. Ligaya rang sari linis ding propetas, panalangin mu kami. Sikanan dang sari linis ding martires, panalangin mu kami. Wagas dang kalinisan ding birhenes, panalangin mu kami. Tula rang sari linis ding keka manalig, panalangin mu kami. Abugada rang sari linis ding makasalanan, panalangin mu kami. Gererang sari linis batbat ding hereas, panalangin mu kami. Kordero ning Dios a makalako king kasalanan ning yatu, patawaran mu kami, Ginu. Kordero ning Dios a makalako king kasalanan ning yatu, pakiramdaman mu kami, Ginu. Kordero ning Dios a makalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami, Ginu. Ipanalangin mu kami, kasantu-santusan a Birhen ning Lourdes. Ba king sukat mangaintulid lumabang king pangaku ning Ginu ming Jesucristo. Kaduang panalangin king kapat a aldo. Ginu at Indu kung kalinis-linisan, pauli nang e mu nanung dagul a lugud karing tau, migdalita kang pepakit ketang metung a kuweba, ba meng ituru ing anak at makalmang Bernardita. Panigapu ku pu keka ing pamatulan me sana ining pusu ku king sablang king kekang masikan a pamamilatan. At kanita, Ginu ku, antimo itang pamipasibul mu ketang kuweba karin Lourdes. Kanitang batis a panibatan na ning manyaman, malino, ampon makanono a danum, a makakayap king itugtug mu naman sana kening kalulung kaladua ku, itang mayumu at maulaga nang danum ning malagrasya mu, barang patdan ing kau ku king sablang tula keti king yatu, at linisan de ing kaladua ku, ba yang magkamit king ligaya banua. Amen. Gosos king Birhen de Lourdes. Talakad tamu. Talakad tamu pu. Linisan na ing lungkut ampon kasakitan a kepanindigan na ning masamyung rosal. Lisyan na pablasang ing Birhen a malam king tula a tineng magmulang titiman. Birhen ning Lourdes a kekeng Indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Ing keyang imalan maputing busilak, layun ing pundung na mausta reng lidlad. Ba nong asalikut ding anak nang liyag, ampon ayampunan ding ingsil a palad. Layun king lalam ding maputing bitis na, ing meging pamuti ya ing sampaga. Virgen ning Lourdes, a kekeng Indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Kabud na panakit keyang Bernardita inyang kamumulan, meyuman ing lub na dapot pangkai, mipabalikwas ya't leko na ing takut, nganang sinabi, linisyan na ing lungkut ampon kasakitan, uling ing Birhen king tula tine titiman. Virgen ning Lourdes, a kekeng Indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. King malanging gabun, kabud kadalpak da ring minluang kamal a bitis nang Maria, misapak ya misan layun sinibut pa ing metung a ulung malino at marimla, yang larawan ning tula at kanwanan, a kenumang tau babie nang pagkalam. Birhen ning Lourdes, a kekeng Indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Karin pin parati ding kalulung bulag, makatiman la't makayaninag, at malda nang pile a e na milakad, ding karing supang da mumugse maralas. O karakal da kasi detang malungkut a pemutulan mu, o Indung malugud. Virgen ning Lourdes, a kekeng Indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Sumisi ya sang pilit ing makasalanan, nung ika ing sumaup, o Virgen a nuan, layun king pusu na maustang mitanam ing saman debosyon a kekang pegkalam, at pamibalik na ning lub nang melingo, keka yang darampal king arap ning Ginu. Virgen ning Lourdes, a kekeng Indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. E na pagmulalan ninupaman tau ing tula't kanwanan a kekami babie mu, at ing alang kabas a minungang yu mung pamitimtiman ning pangaindu mu. Uling ing tanda nang patawad ngan tutu ning e mimusingan a pangakagli mu. Virgen ning Lourdes, a kekeng Indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Virgen ning Lourdes, a kekeng Indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Virgen kang e mimusingan king pamapalyari mu. Ipanalangin mu ke king Ibpa, ampat mong beit me ing anak na. Tauling panalangin. O Dios, a king uli ning kalinis-linisan a pangakagli ning Birhen Maria, misadya kang pakasotan na ing bugtung mung anak. Panigapu mi pu keka, ban king pamagmasusi mi king pamiparangal king Birhen, apakirasan mi naman ing ikakayap ding kaladua mi't katawan, uli ning Ginu ming Jesucristo. Amen. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. family, Joey, Josie, and Terry Silo, Vicente and Tita Hinco and children, Almario Juan and family, Jason and Sheila Marie Castro and family, Mr. and Mrs. Thomas Woodward and family, Mr. and Mrs. Sergio Carreon and family, Dr. and Mrs. Pedro Mercado and family, Lourdes Carmona and family, Mr. and Mrs. Arnulfo Kayanan and family, Annie and Buddy Gomez, Mr. Eduardo and Marie Lascano and family, Nelson and Lerma, Arnel and Janet Terrado and family, Edilberto Yumul and family, Mr. Ray Daag and family, Zach, Catherine, Carlos Sadsad and family, Mr. and Mrs. Dong Kapili and family, Mr. and Mrs. Alvin Kapili and family, Boy Luzon family, Mr. and Mrs. Maggie Arcega and family, Lourdes Macapagal and family, Mark, Michelle, Lilia Rivera, Clarita, Eileen, Emeline Samonte, June, Yves, Gabriel, and Lea Samonte, Shane, Lance, Kenzo Bautista, Anjanel Terrado, Lourdes Santos, Remedios Macapagal, JJ and Lotlot Palyasigi and family, Amelia David and family, Engineer Raul Canlas and family, Engineer Marcelino Canlas and family, Nilo Nicdao and family, Mr. and Mrs. Ferdinand Beltran and family, Maria Fatima Valenzuela, Pablo Gueco and family, Enrique Aguilar, Roger Arceo and family, Christopher and Annie Gomez and family, Eduardo and Celerina Pineda and family, Alan and Alvin Pineda and family, Carol and Arnel Pineda and family, Sheba and Archie Pineda, Lovely and Annabel Pineda, Leonardo and Garda Sanchez and family, Priscilla Sumido and family, Basilio and Tess Alvis and family, Neon and Natividad Corpus, Frida Basig and family, Maria Villena and family, Lourdes Escoto and family, Timoteo and Alvis family, Ann Gail Barin and family, Paulino Maningas and family, Michael Maningas and family, Aniceta Gomez and family, Felipe Maningas and family, Zenaida Maningas Belgica, Mr. and Mrs. Jose Guanlao and family, Corazon Dumandan and family, Donato Dumandan and family, Jojo and Malu Gozum and family, Carol De Jesus Labitag, Mr. and Mrs. Alan Zapanta and family, Maria Villena and family, Frida Basig and family, Irene Rivera, Rivera and Cuenco family, Eduardo and Mirna Pamintuan and family, Liangco family, Rolando Vitug and family, Simon and Gwen Mangyo, Remy and Zenny Mercado and family, Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family, Rivera and Cuenco family, Norma Parbo, Ernesto Gueco, Ernesto Quizon, Petronila and JP Santos and family, Jose Blas Carlos, Dennis and Yoli Pineda and family, Danico Pineda and family, Puring Miranda and family, Rosel Pineda, Rodolfo and Lilia Pineda and family, Mayor Eduardo Dimandatu, Arthur and Alice Pangilinan and family, Arce family, Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family, Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Engineer and Mrs. RB Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Rafael and Leticia Bungay and family, Fidel and Len Pineda and family, Joseph Juan, Floralyn Reyes, Ligaya and Michelle Pauline Deirit, Lourdes Ocampo, Brian Cruz and family, Ashley Ann Dime, Giselle Dime, Adrian David and family, Dr. Victor and Doctora Monique Pineda, Amy Houston Manalastas family, Lourdes, Edgar, Adrian, Andrew Pineda, Krista Aina Aguilar and family, Generosa Calma, Terence Daniel Aguilar, Cherilyn Mendoza, Hazela Marla Lagman, Philip Russell Reyes. Yabe tala naman king panalangin tamu ding special intentions da ri Belinda Timog and family, EJ and Eri John Kapati, Rico Angelo Sabado, Maria Catherine Maglalang, Carmina Maglalang, Camille Ignacio, Maureen and Jay Manyalak, Rochelle J. Manalastas, Pauline Daniel Manalastas, Musicarian Music Tutorial Services, Estrabilio Santos family, Jomar Jimenez, Adoracion Manalo, Grace Mutuk, Zairil Garcia, Aiza Marie Rivera, Doktora Catherine Abigail Galang, Krisha Aleli Galang, Joel Castro Jr., RJ Carmona, Karen Magcalas, Consolacion and Mendoza family, Christian Zapanta, Hazel Ann Viray, Benji Palafox and family, Angelica Joy and Nico Belgica, Giancarlo Mendoza, Mr. and Mrs. Robert Manalang and family, Nicole Francesca Ronquillo, Harold King de la Cruz, Arizel Micah Pamintuan, Caitlin Nicole Capili, Adrian and Andrew Pineda. Makanyan mu naman para king good health da ri Bernadette Lou Herrera, Clarita Emeline Samonte, Lance Kenzo, Rustica Andres, Esmelita Asuncion, Felipe Sosima Maningas, Susan Mendoza, Albert Mendoza, Flora Palapax, Ernesto Estrabillo, Edgar and Reina Parbo, Allen Lizelle Bitug, Titus and Ana Parbo, Con and Nelson Parbo Jr. Para king safe travel nang Christian Simon Laksamana and family. Para karing malagwang kapaldanan da naman di Elizabeth Carreon, Joseph Rubio, Roberto Messina Jr., Ulysses Frades, Juan Carlos Di Macali, Flor Limpin, Antonio Barin, Roxy Sablan, Marvin Serrano, Karen Fernandez, Lordino Cuenco, Alan Esteban, Bienvenido de Jesus, Francis Gilbert and Mariposa, Caleb Mateo Pisante, Caliana Carreon, Jericho Basi. Para karing kapatad tamung meyangu na bie, manalangin tamu para king alang anggang kapayapan da ri Erlene Dawan, Eric Roque, Gabriel and Fe Olalia, Marlon Basilio, Avelina Roque, Honaby Swing Pineda, Honorio Rivera Pineda, Avelino Samonte Sr., Bonina, Emilio, Arclipredes, Helito, Reynaldo, Alain Kasupanan, Juanita Bacani, Gloria Carreon, John Paul Manalang, Mariano Mendoza, Benito and Francisco Luzon, Reynaldo Macapagal, Ernesto Supan, Urbano Espenida Jr., Beatriz Mutuk, Eliseo Jr., Reynante Gomez Sr., Agustin Maningas, Maria Abelardo Francisco, Reynaldo Emily Jesus Balagtas, Virginia Bacani, Cirilo Leovigildo Juliana, Segundo Felicidad Pamintuan, Pedro Liangco, Eduarda Gloria, Seferina Raquel de Jesus, Vicenta Victoria Asuncion, Aurora and Kitoy Puno, Venancia Dizon, Remedios Regino Dizon, Abraham Sarmiento, Gregorio Maximino Oliva, Roberto Belen Sigua, Cecilio, Maria and Seth Castro, Honorio Remedios Alfredo, Gertrudes Romeo Alicia, Bienvenido Sr., Isabelita Rivera, Engracia Escolastico Consolacion, Enrico Magtoto, Adolfo Magtoto, Milfon Houston, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Maria, Ina ku, Ay, wala na. Me-traffic ya pu kasi, ma-traffic pu niya, ya, kasalukuyan tsu pa pu keng traffic. Ay, wala na pu ata, linub na lang. Banal a Misa, kabalen taya naman. Tubu ya pu San Antonio, Bacolor, Pampanga. At iya pu ing kasalukuyang presidente na ning University of the Assumption, Ciudad San Fernando, i Reberendo Padre Oliver G. Yalo. Talakad ta pu. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pakamalan kung kapatad, kaniting kapat aldo ning kekatamung pamag-nobenaryo, ganakan taya pu, antimo ing gagawa, ganakan ning Santa Iglesia, ing kafiesta nang Santa Agida. Metung a birhen ampong martir. Pabustan yung ing kuwentu ning bie na at sakripisyu yang mamuklat at magpasala karing kekatamung mata king misteryu ning Birhen ning Lourdes. Sadya tayang sarili tamu kaniting pamakiarap king Dios at king balang metung, aduan ta keya, linisan no ring kekatang pusu at pilubluban karing kekatang pamikasala. Ginu, ika ing memili kang Agata ban maging mayap at matenakan mung talapatutu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ika ing tikyan a bakas Agata ban patutuan na king Ibpa ing dalise at tapat nang lugud. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing minie sikanan lub kang Agata ban manatiling malinis angga king kamatayan, alang-alang king Ibpa. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu. King pangapatawad ding kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan, kapayapan, karing tau, keyang kaluguran, pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka, pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Kapayapan, kapayapan, karing tau, karing tau, keyang kaluguran, pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka, pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, bustan mung akamtan mi ing kekang kapatawaran kapamilatan ding panigapu nang Santa Agata, a menakit tula keka kapamilatan ning keyang kalinisan, ampon tetagan mibatag king kamatayan para king kekang mayap a balita. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king mumuna rang libru ding Ari. Kanitang malapit ne ing kapupusan ning bie nang David, nganang menabilin kang Solomon a anak na, "Malapit na kung miras king dalan a e ra alisyan ding sablang tau. Tatagan mu sa ing lub mu at pakit mung tune kang lalaki. Tupad ka karing kautusan ning Ginung kekang Dios. Tuntun ka karing keyang daklat at tupad ka karing keyang batas, karing keyang utus, karing keyang kaugalian at bandu, antimo nung makananung makasulat king batas nang Moises, ban keta magtagumpe ka karing sablang dapat mung katatagan, at kanita ing Ginu tuparan ne ing pangaku na kanaku. Nung ding kekang anak maging maingat la king karelang panugali, at mibie-bie lang mitmung katapatan kanaku king kabilugan dang pusu at kaladua, e kakakulangan taung lukluk king trono ning Israel. Makanyan yang memun keti king masala i David, at mekiabe pepainawa karing keyang pipumpunan. Kitkut de king siudad nang David. Miniral ya i David king Israel kilub ning 40 banua. Migari ya karin Hebron kilub ning pitung banua, at karin Jerusalem kilub ning 32 banua. I Solomon ya ing likluk da king trono nang David, at ing keyang upaya mekilalang alang tutul ditman. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mipuri ka, O Ginu, Dios ning Israel a pipumpunan mi, ngeni at anggaman king alang angga. Keka, O Ginu, ing degulan at upaya, ing linang, tagumpe at ligaya, keka ngan ing sablang atyu banua at keti king labuad. Keka ing pamanyakup, O Ginu, ika ing katas-katasan king sabla-sabla. Keka magmula ing sablang pibandian at ing sablang dangal. Ika ing sasakup karing sabla, atyu king gamat mu ing sikanan at ing upaya, atyu king upaya mu ing munye degulan at sikanan karing sabla. Sunlag ko king yatu, antimo ring batuin a babie sala king banua, ampanganan ye king amanung babie-bie. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, inaus nong Jesus ding 12, tiburan nong tidua-tidua. Dininan nong upayang makapalwal karing mangarok a espiritu, at saka no penabilinan, ngana, E ko magdalang nanuman king kekong pamaglakbe, subali mu king metung a tukud. Ni pamangan, ni balutan, ni kualta karing bulsa yu. Ni piblasan e ko magdala. Dapot magsandalyas kayu, ngana pa karela, sanu pa mang bale ing kekong pipaglayunan karin ko manatili angga king paglako yu king balen a ita. Nung e da ko buring tanggapan o pakiramdaman king metung a lugal, mako ko karin at ipagpag yu ing alikabuk karing bitis yu, anting tutul laban karela. Meko la ring 12 at penaral da karing tau ing sukat lang sumisi at painggulut karing karelang kasalanan. Pepalwalan da la ding dakal a demonyu karing taung alipanan da reti, at kiskusan dong laru at pepakayap ding dakal a taung ating sakit. Iti ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi. Kumusta la ring kabalen ku keni kabetekan? Kalagad ku mu pung mipapasyal, ngeni ku pa melili. Keti kekayu, malagung shrine. Wala mu mibalik. Punta-punta ke keti nyang anak ke pang malati. Ing misteryu na ning shrine, menumbalik kalub ku keni. Balu yu pu, agad kung meko University of the Assumption, uling bisa kung dumurut. 4:30. Buri ke nga keti pisamban nga, miraras ku pa ngeni ing oras ini. Makanyan kalaut ing kabetekan king San Fernando ngeni. Aduang oras a biahe, maniwala kayu. At manupaya kayu pu, mitauli kung bagya, mekapangadi kung bagya. Kabang manenaya kayu, ne? Pero yan ing realidad tamu. King bie ta ngeni, abe ing sakripisyu. At kailangan potang makanyan, e ka milalako pasensya. Ampong e ka milalako ganaka. Tutal manaya no man deng taga kabetekan, ngaku. Amen? Salamat pu king pamanaya yu. Balu yu pu, potang mamako ku, pane keng kakapkapan ing wallet ku, ne? Mumuna kung diling lawen nung atyu ing pitaka, ing wallet, king bulsa. E ku milako ustung alayu. Kaybat ing kadua kung kapkapan, itang kanakung bag a malati. Kasi karin ke kakabit ing cellphone. Naru? E ku milako nung e ke daralan ing cellphone ku. Kaya ketang bag, ating makasingit candy, malating chocolate, o kaya biskwit. Patse mig-low sugar tana, ating magligtas kekatamu, ne pu. Balu yu retang atlung baging deta, e ku lalako king lele ku. At balang mamako ku, ila pu deng kanakung pidala-dala. Lifeline ku reta. O ikayu, nanu, potang bayu ko munta simba, nanu ing mumuna yung diling binitbit, panintunan, tatalnan? Potang manulakan kayu, potang mag-obra, mamalengki. Siyempre, mumuna neng diling kwalta, ne? Ing pitaka. Ibat, o ita pin, deng cellphone, deng bag, at miyaliwa pang bage. Balamu, e na ka milako ustung e mu tatalnan deng bageng den. King ebanghelyu ngeni, anyang itubud no ning Ginu ding kayang alagad, pekapanabili na karela. Pekapanabili na, sabi na, ala kong bibitbitan. E ko magdalang anggyang nanu. King kekong pamaglakbe ngana, e ko sukat kababayatnan. E ko magdalang pamangan, e ko magdalang pera, balutan ngana, bag, balutan ngana ning ebanghelyu, ne? Malino ya ing isipan na ning Apung Ginu. Ing misyun tamu, e ya magdepende keng daralan tamu. Amen? Ing misyun, e magdepende keng nanung atin mu. Nu ya magdepende? Magdepende ya keng magdala kekatamu. Aliwa keng daralan at bibitbitan tamu, nune ketang mamitbit at pupusan kekatamu. Sapat ne ita, ngana ning Apung Ginu, e yu kakalingwan, baluan yu yan na ating mamitbit kekayu. Ating mamusan, ating magdala kekayu. Ala nang aliwa, nune ing Espiritu ning Apung Ginu. At o yan, sapat ne ngana, ban maging matapang kayu, ban arapan yu ing masakit, at ban maging matagumpe kayu king kekong mission. Nya next time, siguru, e ta na balisang magdalang pitaka, cellphone, ampong nanu man, lakwas na ning sisimba tamu. Sapat ne ing Apung Ginu. Paganakan ne ning Santa Iglesia kekatamu ngeni ing kapiesta nang Santa Agata, Ageda, Ageda ngana keng Espanyol, keng Kastila. Agata ngana keng Ingles, e. Metung ya rugung anak a dalaga. Malagu, atinan, nyang minunang panaun, panaun da ring Romano. Nya, aru, mamangalangan kaya ding Romano. At pikakaburian de ngan. Anggang asila ya ne nitang metung a opisyal. Buri neng pagsamantalan i Santa Ageda, dapot tinutul ya. Tinutul ya at pinili na ing mas matas a ulaga, ing katapatan king Dios. Anyang ing metung a mayupayang opisyal, mitanggian ya kaya, aro, maragul ing pakibatan nang Santa Ageda. Maragul a kaparusan. Pepasukul ne nining opisyal, kaybat pesakitan deng ustu. Tinorture de anggang pete re. Ining anak, ining dalaga. E uling palaban ya, nune uling ing dignidad na, ya ing kayang tatalakad. Ing kasalpantayanan na king Apung Ginu. Ing makabilib kaniting martir, aliwa mu ing matinding dela na nang kasakitan, unimaginable suffering, pain and suffering. Ing makabilib kaya, itang kayang sikanan, itang kayang tapang, ketang edad na nga ita, kayanakan na, itang malalam nang kapanaligan king Dios. Yang minye sikanan king kayang pilubluban, king kayang pamikakatawan. Agpang king kuwentu, e ya kanu mekilaban, e ya mengulisak, memalmura king mua, e no sinuklam dening memanasakit kaya. Nune mibatayang mitmu king kasalpantayanan. Sakit nang gawan nita, ne? Nandin pu nyang magmaneho ku papunta keti, mitauli na kung pilan 30 minutes. At balamu e sasala ing traffic king Olongapo Gapan. E ku na balu nung nang gawan ku. Nguneng aganaka ke i Santa Ageda, mibatayang mitmu king kasalpantayanan. Nung agawa na nining anak, o te ku mu agawa ing mibata. E madadaig king kamua. E madadaig king stress. Nune mibata king mitmung kasalpantayanan. Binyayan ne Santa Ageda ing ebanghelyu ta ngeni. Dela na ning pagsubuk king bie, ala yang bibitbitan, ala yang daralan, nune mu i Kristo. Ala yang sanggalang o proteksyon, agyang pang makwalta la. Ala yang lawyer, ala yang planung makananu yang mitakas. Ala yang aliwang panaligan, hopeless, desperate. Bukud mu ing binitbit na ing kayang kasalpantayanan king Dios. At meging sapat ing kasalpantayanan na king Dios. Sabi da pin detang susulat tungkul keng bie na, lepastangan na ne ning yatu, ngana. Dapot ing Santa Iglesia ngeni parangalan ne. Ding lepastangan na ning yatu, parangalan no ning pisamban ning Ginu. Ing yatu sibukan deng siran ning kayang pamikakatawan, dapot e de asaul ing kayang espiritu agyamang king kamatayan. O yan ing upaya ning ebanghelyung kekatang pakiramdaman ngeni. Ing lupang pangasaul, defeat, pagiging talo o pangasambut king ebanghelyu, ya pin ing tune tagumpe a kekatamung pagmasusyan at panindigan. Ing pangasambut, kadalasan, ing tagumpe king mata na ning Apung Ginu at ning Santa Iglesia. Amen? Keni taya pu akit mas malino at aintindian ing misteryo ning Birhen ning Lourdes, the mystery of the apparition of the Blessed Virgin Mary. Sasalamin tamu keni king kabetikan. Pepakit ya ing banal a indu, tandanan tamu ne, pepakit ya e king upaya, nune king kalam, gentleness, king kasimplian, in simplicity and in humility. O yan ing kabaldugan na ning pamipasyag na palto na king Lourdes. E karing masikanan, nune karing mayna. Papakit ya ing Indung Birhen king paralan ding mayna, aliwa ing paralan ding masikanan. Nya paganaka na ning Lourdes, ing Dios e ya mabibilib, hindi humahanga ang Panginoon sa kapangyarihan. Ing Dios e ya masyadung kumbinsidu at mabibilib king sikanan ampong upaya. King arapan ning Apung Ginu, ala la ring titulu. E mu asabing ika doktor, matas ka pegaralan. E mu asabing ika makalukluk ka, matas a posisyun. E mu asabing ika marangya ka. E mu asabing ika ibat ka king pamilyang masanting reputasyun. E naman lalon ning Apung Ginu yan. E naman tatangalan. Metung mu ing lalon na, ing susukdan na, kasalpantayanan. Faith. Makananu ya kalalam kasalpantayanan ining mamarap kanaku ngeni? O yan ing lalon ning Apung Ginu. Nya, dakal kekatamu, sisimba tamu, mag-attend ta king nobena, nobenaryo ning piyesta, balu ku magdala-dala tangan, mamusan tangan, mamitbit tangan. Balang metung. Dakal kekatamu keni, bibitbitan da sakit a mabayat arapan. Sakit a nang kamalsesen, magastus. Neng kai rugu, sakit e kumayap at lalala king balang aldo. Atin kekatamu keni, pidala-dala da takut, mialiwang porma ning takut. Nukarin ka tatakut, ninu ing katatakutan mu, nanu ing katatakutan mu. Ot e midadayu, ot manatili. Lulwal pa keng paninap, ampong king kekang asal panugali. Ding aliwa keni, pidala-dala da, classic, problema king pamilya, problema king asawa, problema karing anak. E la mamako. Nya panalangin e mi papakibatan, muli ka kang Indung Birhen ning Lourdes. Nanung sabian na keka? Nganang mangamanu ning Dios kekatamu, papakit na king Indung Birhen, maglakbe kong mayan, ngana. Travel light. Utus ya yan. King kekong pamaglakbe, ala kong bibitbitan. Ala kong daralan. Ala kong pupusanan. Bakit? Kayabe yu ku. Ating mamusan kekayu, mamitbit, magdala kekayu. O iting maulaga. Agyang atyu la keng pago tamu ngeni rin, buri ning Apung Ginu, ikuldas yu la. Ikuldas yu la, maglakad kong mayan. E pu masakit, e pu mayan gawan ing makanyan. Talaga naman, pero yang adwa ning Apung Ginu, kuldas mu ring pupusanan mung mabayat. At maglakad kang kayabe na mayan. I Santa Agata, pepakit na kekatamu, king ing kasalpantayanan, mapalyaring adayu na ing bie konbinyente, ne? Kasi, e na inyad ita. Ing inyad na, dignidad. Libe king kasakitan, dignidad. Tambala mu sasabian na, agyang magkasakit ku, e ku pakit karing anak ku, king asawa ku, bitbitan ku. Bitbitan kung ating dignidad. Agyang masakit ku pakiramdam, e ku payabala karing aliwa, bitbitan kung ating dignidad. Inspirasyon ta i Santa Agata, Agida, king makanyan. Ing kabaligtaran na, itang Kristianong masaingsing, Kristianong makwenta, Kristianong mayna. Yan ing tauling diling buri nang akit ning Apung Ginu kekatamu. Itang Kristianong mayna. Itang ditak mung bage, sasaingsing. Adwa ning Apung Ginu, Kristianong madignidad. Agyang king libutad ning kasakitan, tatalakad at papakit na masikan ya. Amen. Ing Birhen ning Lourdes, paganaka na kekatamu, king e king kasakitan mayayari ing kwentu ning bie. It is not the last story, the last part of the story of your life. Ali. Aliwa ing kasakitan, aliwa ing suffering. Ngana ning Ebanghelyo, manigobra ing Dios, potang mabiasa kang magtabili karing kekang kasakitan. Potang mabiasa kang mag-surrender, karin mu panandaman ing Apung Ginu kikimut ya, gagalo ya. Potang mabiasa kang salpantaya. Trust, trust and believe in God. Kalupa na ning Indung Birhen Maria. Fiat voluntas tua. May it be done to me according to your word. Anya, nung mipakibatan ing panalangin mu, tumula ka. Dapot nung ali ya pa, e ka paisira lub. E ka paisira lub. Kadalasan, ing mas maragul a milagru, aliwa ing pangadayu ning kasakitan, e. Ing mas maragul a milagru, yapin tang atyu ing kasakitan, pero mas masikan ka, makabata, makabitbit king mitmung kasalpantayanan. Aduan ta king Apung Ginu ing grasyang ita, e? Lakwas na karing pupusanan na kapilan man manatili at e mawala. Imbes na padayu tala king Dios, aduan tamu ing sikanan nang Santa Ageda, ing kasimplian at dignidad ning Indung Birhen ning Lourdes. Amen. Iuli taya pu king panalangin ining kekatang pigugunaman kaniting Santa Misa. Aduan ta king Ginu pagkalam ne ing grasya na ning mayap a balita kekatamu ngan ngeni. At kambe da ring sabla ta pangaduan keya ngan tang mangamanu, Ginu, pakiramdaman mu ing aklis mi. Ulitan taya pu. Ginu, pakiramdaman mu ing aklis mi. Para karing sablang galame ning Santa Iglesia, maging tapat la sana king Banal a Espiritu, at maging karapat-dapat mayaus alagad nang Kristo, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing aklis mi. Para king hustisya at lugud Kristiano, king pamaglualu king karapatan ning tau, alang ninuman sanang mipuera king kapamisanan ning ketawan, pauli na ning lahi, kule, o kasalpantayanan, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing aklis mi. Para karing papakit sama laban kekatamu, mabiasa ta sanang manalangin para karela, at araptanan ta lang mayap, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing aklis mi. Para karing atyu king kekatang komunidad a e Katoliko, akit de sa kekatamu ing tune nang larawan Kristo, at kapamilatan niti, mayagyag lang makianib king Santa Iglesia, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing aklis mi. Para karing sablang mag-ain kaniting misa, lalung-lalu na ing manimunang magdaun o sponsors ding pamilya da ri Mr. and Mrs. Arnold Gueco and family, ding pamisa karing karelang intensyon, ding anggang sasaup kaniting kekatang pamagfiesta, king makananumang paralan, ayampang da ding masakit at meyangu na bie, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing aklis mi. Ngeni, yapse tala pu ring sarili tang kapagnasan. Dios ming malugud, pagkalam mu sana ding aduan mi keka, pagkalam mi keka ming sikanan ning kekang Anak, ban mabiasa king mamusan karing krus mi aldo-aldo, king mitmung sikanan at kasalpantayanan. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ding kekatang daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri ampon kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu sa reting ain a daralan mi king kapigaganakan karing banal mung martir. Papanatilian mu keng masikanan king kekeng kasalpantayanan at king pamipatutu mi keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. Itas yu la ding pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus ing pasalamatan da kang parati, nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Ing banal mung martir i Santa Agada, tikyan na ing alimbawa nang Kristo. Dinaun ne ing kayang bie para king kaligayan ning kekang lagyu. Ing kayang kamatayan, papasyag na ing kekang upaya, a saslag king kaynan ning kekaming pangatau. Pipilinan mu ring mayna, pasiknangan mu la king pamipatutu da keka, kapamilatan nang Kristong kekaming Ginu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit mi ing keka ligaya, alang tuknang ngaming pupuri at kakanta. Ika pin ing banal Ibpa, sibul ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana deting ain king Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne iti at dinuang karing kayang kakaluguran at ngana: Kuanan ye iti, iko ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu na kang pepasalamatan ampong pinuri, at dinuang ne iti karing kayang kakaluguran at ngana: Kuanan ye iti, iko ngan minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang pamigaganaka kanaku. Mipuri ing misteryu ning kasalpantayanan. O Ibpa, gaganakan mi ya ngeni ing kayang kamatayan at pamanyubling mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Layun kaming pasalamat keka, uling pepalirian mu kaming matampang talakad king arapan mu at sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sa a misulu-sulu kaniting katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal mung Espiritu. Ganakan me, Ibpa, ing kekang banal a kapulungan makalaganap mabilug a yatu. Miganap ne sana king lugud ampong kapayapan. Kambe ning pakamalan ming Santo Papa, i Leo, kekaming malugud a Obispo Florentino, ding sablang pari, diakono, at sablang tau a malugud gugunyat susuyu king banal mung kapulungan. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a matudtud na king kapanayan ning pamanyubling mebie. Lalung-lalu na ding ngeni gaganakan mi at tatayuran king kekaming pamanalangin. Aduan mi, O Ibpa, tanggapan mu ngan sana king masala mung kakarinan. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, ing Indu ning Dios, ing Indu ning Lourdes, kambe nang San Jose, ing malugud nang esposo, kayabe ding apostol at martir, kambe nang Santa Ageda, ding sablang banal a tinupad king malumung kaburian, king kekaban ning panaun, apurian da ka at apaligayan, king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Pagkalaman mu keng sikanan anti king kekang Anak, O Ibpa, kabang ami ngan manalangin. Ikabus mu ke ngan, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning pakalulu mu, parati keng mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang panayan mi kambe ning maligayang kapanaligan, ing panyatang nang pasibayung Jesucristo, a kekaming Talapangabus. Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, "Kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sana babalikdan ding agawa ming pamikasala, nune ing kekang pansinan ing kekaming malalam a kapanaligan ampong lugud keka. Pamayapan mu ke ngan at pisan metung a agpang king kekang kaburian, ikang mabibie ampong mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu yang mantabe sa kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Malugud tang idake karing kapatad ing atanggap tamung kapayapan. Kapayapan pu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Yu kapatad, ing Ginu tang Jesucristo, ing Anak ning Dios a mabie, ing Anak ning Indung Birhen Maria, kapalad da ding mayaus kaniting banal a yapunan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikes me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan ampon daya nang Cristo, sadsad mu ke ngan angga king bie alang angga. Maria, Indu ning Dios, Mayap a bengi pung pasibayu. Kanini pung misa, pasibayu, masaya at makabaldugan pu ing pamananggap tamu king banal a misa, king pamanimuna ning kumbidadu tamung pari. Among, king lagyu na pu ning komunidad niting shrine keti Cabetican, Bacolor, babie mi pu ing kapasalamatan kekayu king pamagsarya yu kekami, at lalu na king grasyang dinake yu karing kekong amanu at paganaka. Sana pu, alikas mi la reta king aldo-aldo ming pamibie-bie. Antimong tanda ning pamipasalamat, palakpakan taya pu i Among Oliver Real. Dakal pung salamat, Among. Salamat mu rin pu karing mag-offer, ipamie ta pu karing kapatad tang masakit at makatua. Bukas ing offer tamu pu, sabun pu. Pasibayu pu, dakal a salamat at mayap a bengi pu kekayu ngan. Dakal a salamat pu keng pamangumbira at keng pamibabata yu keng miyantalang bagya. Kayabe yu ku pu karing manalangin. Matula kung menakit keng parokya ning Cabetican Shrine, e. At kayabe yu ku pung manalangin para keng payapa, masaganang piyesta ngening banuang iti. Salamat pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, karing kekang banal a martir pepakit mu kekami ing ligaya ning kekang krus. Kapamilatan niting sakripisyu, pasiknangan mu ing kapagnasan ming tuking tapat kang Kristo, at magobra king Santa Iglesia para king kaligtasan ding sabla. Iti aduan mi king uli nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Antaun ta ning banal a misa, ume ta ngeni kambe ning tula at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Masayang kapiestan pu, advance. Masabal